Ur ẓriɣ ansi d-kkiɣ, ur walaɣ s anda tedduɣ. Mi kkreɣ ad steqsiɣ, ad afeɣ liḥala tluɣ. Amzun seg yigenni d-ɣliɣ, ccah deg-i mi tettuɣ, ccah deg-i mi tettuɣ. Azul fell-ak a Ɛli. Azul, ay Aɛrab, azul akk fell-awen. Asefru n ubrid-agi, ɣ-t-id-tawiḍ ɣef Yidir. Wellah, tajmilt, ad s-terreḍ i Yidir. Tajmilt ay rriɣ i Yidir, ad t-irḥem Rebbi, u ad t-iǧɛel Rebbi seg ahl lǧennet, ncallah. Ad t-hduɣ yakk i wid t-iḥemmlen, d wid iḥemmlen ayen i ixeddem. Wigad iḥemmlen la chanson kabyle. Wigad iḥemmlen la chanson kabyle neɣ lmusiqa universelle. Voilà. Alors, waki semmaɣ-as, qqareɣ-as, nesla yewweḍ-d yir lexbar. Nesla yewweḍ-d yir lexbar, icerreg-d lebḥer, lmuja trufeq-d leḥzen. Yeṭṭerḍeq yeɣleb aɛbar, yergagi Ǧerǧer. Rran-d ṣṣut isaffen. D baba inuba amɣar, yebded ɣef umnar. S adrar iwehha allen, d yelli ɣriba teqber. Teggumma ad teṣber ɣef win d as-igan isem. Tislit ad tettru deg uẓeṭṭa. Tislit ad tettru deg uẓeṭṭa, ɛerqent-as tmucuha. I temɣart ɣ issedhuyen. I umɣar mi akken yesla, yeǧǧa abernus di tesga. La yekkat gar ifassen, iruḥ uẓar yeǧǧa tara, teqqur lǧedra, ad d-yemɣi anda nniḍen. Yerẓ ucbayli d ubuqal, yerẓ ucbayli d ubuqal, yexleḍ yiɣi d wakal, yeggra-d d awḥid ukufi. Ẓran d ayen ur d-ittuɣal, ad aɣ-d-iqqim d lexyal, tizlatin-is d asmekti. Llufan la d-yessawal, yeggumma ad yefhem timsal, yemma-s tugi ad as-tini. Ass-a, ass-a s lferḥ i d-nemlal, tajmilt as-tuɣal, di tmura mechur yisem-is. S wallaɣ-is yewzen awal, mi s-yesla uderɣal, amzun iwala s wallen-is, yiwen am Yidir ur d-ittlal, i teqbaylit yerra azal, i tmazɣa yebna lsas-is. U tanemmirt-nwen, wa ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt ay Aɛrab, ɛṭik ṣṣeḥḥa.